Mersi pour gard Randevou pour bann aktyalite sportif. Byenveni pour swiv. Nou konmans avek en rezilta handball mini league kot Duranta Brothers i fini sanpyon sa tournwa apre fer viktwar 28 lo 20 kont Super 8 dan final. Nou kontinyen avek foutbol, lekip Foresters pe kontinyen gard zot premye pozisyon lo klasman Premier League, menm apre zot draw 1 lo 1 kont Red Star Defence Forces. Foresters i aprezan annan 7 pwen apre trwa match, e pour Red Star Defence Forces, sa i zot dezyenm draw konsekitiv. Foresters ti'n fer tonbe Saint Michel, e sa menm Saint Michel ti'n fer ditor Red Star Defence Forces. Donk, en rankont kapab dir ase byen pour sanpyon lig sezon pase, e zis 2 minit dan sa rankont, zot atakan kle Ryan Henriette ki'n skor dan tou le trwa rankont ki Foresters in zwe sa sezon dan lig. Henriette i met keksoz byen pour son lekip la Foresters, sirman 1 gol lo 0, e byen konmanse pour sa lekip ki baze Mont Fleuri. En gol boner pa trakas lantouraz Red Star Defence Forces, me okontrer zot anvwar zot sa lekip tre danzere lo bann koufran, la sirtou sorti kot Jocelyn, ki konmans met en pti pe laliny defans Foresters dan problenm, osi byen ki keeper Kitson Cecile. E 10 minit dan zwe, Red Star Defence Forces ti a pe pouse pour sa gol egalizasyon. Ti annan en pti pe manboulouk la dan kare lekip Foresters, me pour refri Bernard Camille, li sinyal penalti. So, mwan, mon pa tro sir about penalti Red Star. Ankor si penalti, paret ki'n tap lo ledo. Sete Jocelyn ki pran responsabilite sa penalti e lo premye lesey, keeper Kitson Cecile i bare. Me apre, Jocelyn i swiv byen son aksyon, laskor i egal, 1 partou. Rankont i tonm en pti pe kalite ki sa de lekip ti pe ofer, me sete dan 20 minit ki la i repran atraver touzour free kick Jocelyn. La, latet Darrell Damou i zis fini an deor. Red Star Defence Forces danzere lo bann koufran. Sa enn 28yenm minit ti demann bon parad lo lapar keeper Kitson Cecile, i anvole menm, me apre ti annan en pti ditor avek lekor. Pour Foresters, pri en pti pe dan presyon sa zwe, 33yenm minit, lesey Kazim tro fasil pour bat keeper Raphaël Moustache. Ti napa ankor gol dan sa rankont, donk skor 1 lo 1 i reste apre 45 minit zwe. Dezyenm lanmwatye, Foresters met plis presyon dan latak. Zot lans Leroy Coralie e Brandon Labrosse. E la sirman zot ti pe al evolye en pti pe zot zwe la sa lekip an ver. Ankor sa lekip an rouz i reste danzere lo bann koufran. Jocelyn i fors keeper Cecile met sa enn corner. Rankont i tonm konpletman konpare avek sa premye lanmwatye. Me 73yenm minit, zoli zwe Red Star Defence Forces. Padayashi i vwar byen Laurent Ville e li zis pa kapab met pour li lo target, i pas par lao. 88yenm minit dan zwe, Foresters, Brandon Labrosse ti merit fer pli byen avek sa enn, me bon parad keeper Moustache ki fer apre 90 minit zwe, skor i touzour reste 1 lo 1. Performans ozordi en pti pe pa tro parey nou tel labitid. Mon santi ki nou match ek Saint Michel, nou'n fer en pli bon match ki ozordi. Me selman toudmenm nou'n ganny en draw. Ankor nou concede en gol par set piece ankor ozordi, penalti, free kick, nou concede bokou, nou krwar nou bezwen travay lo la. Me selman nou aksepte en pwen ozordi e nou ava travay pli dir pour nou next match ek Saint Louis. Performans in ase alaoter, toulede lekip. E parey nou war, Foresters in skor son premye gol dan selman 3 minit. E sa in tant pour les Red Star pour li al plis ofansiv. E la nou'n fer sa diferans par penalti ki pa dan letan 13 minit. Nou ti'n vin all out pour en win, me selman nou'n fini lo en draw. E nou aksepte rezilta e nou kontinyen lalit pour lager pour sa Lakoup Lig. E dan en match Premier League ki'n zwe ozordi, Bosco FC i fer viktwar 3 gol lo 1 kont Saint Michel. Nou vwar en lot size aprezan kot nou vwar bann fason ki sport i ganny servi pour pas mesaz e osi ede dan bann koz saritab. Sanmdi pase, de diferan group ti fer parkour ziska Ile aux Cerfs pour de lakoz diferan. Sport i touzour ganny regarde konman bann aktivite fizik ki aport bokou benefis tel ki lasante e lakominote. Sport osi i kapab ganny servi konman en metod pour sansibiliz lezot lo bann fakter ki afekte lemonn otour nou. Sete dan sa menm lespri ki SSTF, Seychelles Sustainable Tourism Foundation, ti organiz sa Paddling Towards Sustainable Tourism. Sa aktivite ti pou sansibiliz lezot lo polisyon losean, sanzman klima e rol ki sakenn de nou i kapab fer pour en lanvironnman soutenab. En Sanmdi bomaten kot lanmer ti agreab malgre letan en pe sonm, apepre en karantenn partisipan ti pou partisip dan sa parkour Mahé ziska Ile aux Cerfs dan kano. Parmi bokou ti pou zot premye fwa dan en kano, me zot ti'n pare pour fer sa latas. Bann ki ti pli kapab ti al pli vit, tandis ki serten ti pran plis letan, me lenportans la sete pour arive, parski sa pa ti en konpetisyon, me plito en aktivite volonter e ti ankourazan pour vwar ki bann partisipan ti ariv Ile aux Cerfs apepre mwens ki 45 minit. So basically, this kayaking event has been organized by the Seychelles Sustainable Tourism Foundation in partnership with Parley and sponsored by Cerf Island Resort and Habitation. And we really wanted to do a fun activity, a fun sustainable tourism activity, and raise awareness about sustainable tourism and how it's linked to issues such as plastic pollution, climate change, just to put everything into context, and to see how, well, to show that tourism is really linked to many, many different global issues that affect Seychelles. We were really pleased to see that many participants. We had 40 participants, and that was the maximum we could take. So we had advertised for 40 seats, and the 40 seats were filled. So we were really pleased with that. Well, we're hoping that we can replicate this event next year, perhaps more than once. We had done a similar event last year for Paddle for the Planet. But yeah, hopefully this is something we can do more than once a year. E lo sa menm laliny, touzour avek lespri servi spor pour fer bann aktivite volontarya, en group lifeguard ansanm avek bann nazer Aquafins ti fer en sponsored swim pour en koz saritab pour ed enn zot ansyen koleg lifeguard. Ankor la, sa bann nazer ti annan pour naz depi Mahé ziska Ile aux Cerfs. Lanmer ti ase favorab, e la ti enteresan pour vwar bann zenn nazer parmi sa group lifeguard pe travers lanmer, sirman en latas ki pa ti fasil. Ankor la, sa pa ti dan lespri konpetisyon, me ti enteresan pour vwar bann zenn nazer premye pour ariv ater lo lans Ile aux Cerfs. Ti osi enteresan pour vwar ki tou partisipan ki ti'n pran par ti termin sa parkour, menm i annan ki ti pran plis letan ki larestan, me lenportans sete wi, zot in fer li. Sa ti parkour li menm ti ase oke, mon kapab dir. Pa ti tro challenging, me selman ti worth it, mon kapab dir. Fransman, dan training nou train en ta fwa plis ki sa. So, ki la pa ti sa sitan challenging. Ti annan en pe divan letan nou'n sorti laba, non, me apard sa, tou keksoz oke. Ti vreman gou, ti enteresan, e ti kapab ankouraz lezot kanmarad pour fer osi. Wi, la ti naze li menm ti bon. Pa ti tro mal. Selman nou'n fer li, nou'n reisi fer li konmsi nou pa'n ariv lo bato pour ariv la, nou. Nou'n naze pour ariv la, nou. Egzakteman, egzakteman. Selman problenm ti divan, apard sa, i ale, nou fer li, nou pouse pour ariv la. Chairman Federasyon Volleyball, Msye Ronald Rong, in dir ki sa federasyon in ganny permisyon avek Lotorite Lasante Piblik pour bann siporter rekomans vin regard bann match. Msye Rong in dir ki sa pou apartir demen, kot la zot pou annan 300 tiket pour bann spektater ki anvi vin regard final Lakoup Land Marine. Mon kontan pour anons avek Seselwa an antye ki nou'n ganny green light from Minister Lasante pour kapab konmans zwe avek spektater. E i tonm byen akoz Sanmdi nou pou konmans avek spektater. Be parey zot konnen, zot in konmans trouve la, nou'n konmans mark dan Palais des Sports. Nou pou annan drwa ganny zis 300 spektater. Savedir nou bezwen mars lo en first come, first serve service. I pa pou zis spektater 300 ou vini, ou zis antre, ou bezwen 300 vini, abide tou sa bann regleman ki nou annan pour met an plas. E la mon konmans dir, letan ou vini, ou pas kot premye gate la vizavi avek petrol station, ou vini, en dimoun i donn ou nimero, ou antre, ou fer letour, ou vini, si fodre ou asiz la, tou kote isi, kot spektater, la ki tou spektater pou pase, laba i rezerve zis pour VIP. Lo ou tiket, Ou met ou non avek ou nimero telefonn. Prezan letan ou prezant ou tiket pour ou monte, sa warden i pran ou tanperatir, i ekrir ou tanperatir lo la, apre nou pran sa tiket ek ou. Tou sa tiket pou reste ek nou, si zis an ka nou bezwen fer lezot demars, si zanmen i annan okenn keksoz ki'n arive. I annan de, kat ban ki pou ouver anba. Sa bann ban ki pou ouver anba, i pour zournalis, i pour bann tim ki'n fini zwe, e avek enn de management bann tim. Nou demann bann dimoun pour osi lontan posib, si zot pa pe vin avek zot partner, zot fer tenir social distancing parey nou'n mete la, e dan group, kontinyen met zot bann mask. Pour nou, nou vreman kontan e nou'n ganny en ta phone call depi ler volleyball in konmanse. Be la prezan nou kapab dir pour dir nou'n ranpli sa bann formalite e mon krwar pour dir Sanmdi i ava en tes ki mannyer nou pou kontinyen zwe avek. E mon remersi zot pour zot kapab at least fer pase sa mesaz. An menm tan, mon ti a kontan pran lokazyon pour nou dir en gran mersi ABSA ki'n sponsor nou tou sa bann pti tiket ki nou'n kapab at least met, sa bann stickers ki nou'n mete. Ankor enn fwa, mersi pour zot lasistans e mersi pour ek nou Sanmdi ankor. E nou vwar detay final sa de divizyon ki pou zwe demen. Final Lakoup Land Marine demen pou lo Palais des Sports. Sa pou konmanse apartir 1 er edmi apremidi avek final fanm dezyenm divizyon lo Court B, Saint Francis Sisters pou rankontre Juniors. Touzour lo Court B, apartir 3 er edmi apremidi, final pour bann zonm dezyenm divizyon, Anse Royale pou rankontre Saint Louis. Touzour demen, Palais des Sports, match final fanm premye divizyon lo Court A, Cascade pou fer fas kont ASU apartir 3 er apremidi. E match final zonm premye divizyon pou ant Premium Spikers ek Neo Boys apartir 5 er apremidi. E sa final pour bann lekip premye divizyon pou an direk demen lo SBC 3 apartir 3 er apremidi. E se la ki mon termin nouvel spor. Gard randevou avek lekip spor lo SBC 3 demen ki pou anmenn ou volleyball match final Lakoup Land Marine bann lekip premye divizyon apartir 3 er apremidi. Mersi pour ki'n swiv e pas en bon wikenn.